Ладно. Вот за боксёрский груша, да? То слово. А, всё, всё, всё. Давай. Осман. А, ну что же? Самолёта залёт, самолёт. Самолёт вар, ладно, дамугу. Дамугу же. Е стадион бо, е стадион бо. Цу вара хусой хиш. Давай. Или позу дагрыш. Бля, аз проехать ма дерец. Ца вы, шони. Волчи ушан, шони хо ушан. Три Я положение дика меттача. Три неопознанных объекта. Лакхе стадион ца ахир. А, шала вар лакхе стадион. Стадион ца ахир шу. Дакъата, хьадия дакъата, лаг. Бекан керта дет из карта. Лодчик шо. Ой, лакхе, с правой стороны, лакхе, ах, ещё. Твари, тварь, тварь. Мича мыр? А, ты, домик, вышел. Дика яхкар. Да, двух человек, Винчестер, цачих, тварь. Из мини яхар да, 5,65 патрон же, из хӀу ухчи, Маршал. Алло. Так, мича ур хӀус. Ша цхьаннахьа мур из хьа даг ца йоагӀа. М16 патрон же. Бахьаши. ХьатӀаэца беза. Цхьаннахьа хьа дӀаалар ма вац. ДӀаала. Пять патрон же хьона цунна. Юкки. Вай, а, усал волчун. А, ер жатун патронаш. Патрон, да, хрена, я. Долго ясно. Султан, включай, да. Да, мотоцикл латт лоч. Султан, хӀун я? Ра. Рыжок кишан больше. Хьо ког тоабе васул. Больше рыжок улшан слак. Айца. Я, шин. Да, да, да. Сейчас камера, да, да, да. Цу мотоцикле чу вахаш. Мотоцикл машина пайда мишти. Ах, люк дори. Ора, а мот кепе бугирас. Чё-то я очкую, да? Чё-то Рустам, вы его можете. А е. Да, вуж лач хана экран кай тура ха, да дохкари, автомат еш, автомат. А сачу да, прицел хайца, ца ехло автомат. Я Рустам ведь. Рустам, вот. Вот и. Рустам, чей да слухал? Авап. Аш. На ровном месте. О, да, да. Сальто жиждиш. Давай, да, цек латты, не лая. Аптечки ещё, а? Е, е, мало, е. Оли, или, эй. От муходлас. Задний ход слабый, а? Понял, я не знаю, как что, а ты мой прицел. Валла прицел ахчаги. Чайх. Запасной мясо. О, знаешь, я могу. Давай. Бля, желтая. Ого. Ну, мы тут уже, вот, да. ВСС улл шоана волча. Ой, саг хиннав. М16 глушитель корайир сона. Ези. А, корайир сона. Почёчка ези. Йолаш, прицел яц вообще. Иштта эхь хилар, а? Третий броник, ё латать я, ё. Броник ези. А, третий уровень корайир сона. СКС, ого. БУ ези, ничего не ези. Второй шлем ещё лакхе. Шлем, второй бронза. Второй аз ай вархӀа оч. Из уже йоацаш я цига чу. Пожалуйста, яц. Компенсатор на калаш ези? А, так. А, йолаш я цо. Зона. Зона, зона. Бахьан оптик хилча хьамил. На, иштта со. Уходим, уходим. Иштта да гула, вот что, левый пассажир хьатӀавоагӀаш латта вайна. О, фулел дуа, я вай чула, чула. Даутса, не, шамаш. Ну, это представляет. Вот и ой. А чам бош машина мер, бра. Зато скорость. Ха, давай, шорти, шорти, главное. Вот и ой, сан. X4 цхьа точка безаш сона, пахьам сона ес. Давай, Рустам, ну да, я ещё, блин, ну вот. Табе, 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 табе. Куча больше? Справа сюда, рядом. Ой, да, ну, да, что я говорю, сюда, я на здесь. Пойду, жуар, резко, я на здесь. О, сона кхийтар хӀанз чӀоагӀа. Эй, я цӀаькха кхийтар. Сона заехать ца ду, сагӀа Олег диш. ЦӀаькха кхетий со вагӀан. О, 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 о. Цо иле разат. Давай, давай, брат, выше, выше. Выше нас только горы, двигайся. Олег, глушить не да, где? Олег, блин, харц ахиши, хиличи, да? Да, дезин. Энергетик хӀама яц гива. Е. Я, цхьа эрсуг болеваталейши, дамуркъа. Из отхал аз ма ниба. Аптечка из сона, бля, ма къийва. Аптечка эрсуг мала, ха? Оца. Суца дождиш. О, чё же фильм, генуш ти? О, ген да, дизни. Уж городе, а чё, да? Да, ладно. тӀехьа батарея я вайна йоах. Но. Е, гӀаш аш дохуй, хӀа? Таташ ца деш ба шортик. Бля, бетон, ам, ма тюрю. Аш ва, гӀаш ва, да. Ай, бутас газ полге. А? Да, я бучу, да, бу. А тут. О. Догнать, убить, уничтожить. А ты хет. Хьадоли, хьадоли. Да, хӀу кӀатӀе хӀу дио, хӀу да хьашал. Мел бор ала, а? А, цига вахта бухьан. Самолёт, ё. Не знаю, я обидчик, чё? Алло, вот, блин, я, 125 там был. Махал то, что спасался самолёт, там, хуй я знаю. Или а то сайт. Слушай, а, цига да, ча, я из он. Автомат чӀоагӀа ласташ, амлики. Да, машина езана, 150 всё, лёба. Да, нийса Ӏоеттар шоана. О, цхьана сеца цхьа домаш занять дой вай. Аш дӀадерж дале. Аш занять дий, цхьа дурох дий цхьа, о. Ну, нахуй бьёшь. Алло? А, прицел, цхьана. Чу дехьара цӀа дӀачувода? Да. Из ма ва. Со ва. Бля, мугян хиштасан. Бля, мухиштасан. Хьавале сога, со вот дон тёмный. Вож, вож, ла. Ничего. Эй, я. ХӀанз Ӏовж ма йий ма ва, цу цхьана боре. X8 кара. Да, двухэтажка дӀачувода со. Мотоцикл хьеха Осман вийвич? ХӀа. Бля, мугян хиштасан. Бля,